Indian Idol 12 ni winner Pawandeep Rajan accident wngmari news khoboro kwbangma jagao social media rogo viral wngmani nokha baksa baksa nugui mankana tei baksa baksa nugya phano wngui mankana hingke je nugyarokni bagui sawi rwano bini accident wngma video viral wngmani yagulo music industry ni bini dol rok tei bini fans rok belai kheno dukhu nanglaijak. Pawandeep ni krima sinjak khlaiui lahar patibani nokha social media o Uttarakhand ni jimi Noida o thangpuro Pawandeep ni krima sinjak khlaiui accident wngkha. Accident wngmani yagulo Pawandeep ni sakobo belai kheno dukhu manjak. Khobor ni tui saimankha je Gujrala ni highway kinar ni Kenton ni uklogo hapui krima sinjak khlaiui accident wngkha bini logi bini driver Rahul tongo tei bini logi tei masa dol Ajay Mehra bopor khorok nui khorok tam belai kheno krima sinjak khlaiui serious condition o sago dukhu manbaikha. Police rok logi logi no information manmani yagulo ar jaga logi logi phai borok no ganani hospital o refer khlaiui rwui rohorkha. Norok no sawai rwano Pawandeep ni tabuk sak belai kheno kebel wngjak tei belai kheno serious condition o tei bangnui accident khlainai rok no bo romui naharjakha police ni hirasa bo. Uttarakhand ni Champawan no tongo Pawandeep. Pawandeep wngkha Indian Idol 12 show ni khoroksa winner. Aboni yagulo Indian Idol 12 winner ni hoite bini gaan rok joto khonapaikha tei aphuru hoite no bo social media belai kheno borok bai sinijagui bo thangkha. Bini gaan rok jotono hamjakpaio bini khorang kwtui bai rwjapkha hinkhe jotono bono support bo khlailaio tei bini fan rok bo belai kheno bono hamjaklaio. Uttarakhand sarkar rok bo kwbangma udbodon tei mela rogo bo somman riwui borokno prize rok rwjakha jaga jaga o. Social media tei saimankha je hor ni 2:30 ta digi o Pawandeep ni gari Gujrala thana kshetra ni gana o chokla choraha tei overbridge tei a bridge ni tola tui thangui tongmani no a jarao highway ni kinaro canter kaisa tongo uklok tei gari a canter o no habui thangkha pura sajagui tongo je Pawandeep ni je driver hor ni muktri ni bagui se achomsa sraya wngui omo hai khe gotna gotinani nangkhana hinui kwbangma borok no social media o kwbangma theory swnamui kok salaiui tonglaio. Bono tabuk hinkhe kaisa hospital ni tei bo kaham khe naikolnani bagui kubuni private hospital o refer khlaiui rohorkha kaham khe dekbal eba kheba khel khlaiui bono hamrwna bagui phiaba botao belai kheno serious condition o kwlaijak. Jankari tui sawi rwano je bini kaini yago no fracture wngkha tei bini bokhrogo bo belai kheno kotorma khlaiui dukhu mankha. Bini kwbangma fans tei bini friend circle di tongnai rok bono dakti dakti khlaiui hamnani bagui jotono prayer khlailai tonglaio tei surilai tonglaio. Pawandeep bini live o kisisa jorani bisingo no bini live o career swnamui paikha. Pawandeep ni khorang rwjapmani tei bini tongmung chamung bini fans rok no attract khlaio tei bini fans rok ni thani o bo kwbangma no hamjakma rok mano. Yang khakja phaijing hinkhe tabuk bo Pawandeep ni fans tei bini friend circle rok surilai tonglaio dakti dakti khlaiui Pawandeep hamui phainani wngthung কোনো mungsaswk wngyaktui khlaiui hingkhe ani subscriber rok sabo sabo Pawandeep ni fans tong joto comment khlai sabai di tei bini bagui joto suribai di ang bo khoroksa Pawandeep ni fans no abagui ang bo surio bobo dakti kaham kwrwng khlaiui hamui phaijana wngthun.